Yes, good morning comrade, how are you? Mwazuka bwanji. Ukangomva choncho mangodza kuti ndiye mauja Samuel Lwarwa. Anyway, lidafuna kambisa chimwendo panda. Yes, comrades, good morning and how are you? Comrades, ntambiri mwandimbira phone zokuzana ndi mene Minister of Local Government yemwe amaendera mafumu. Minister of Local Government Chimwendo Banda, Richard Chimwendo Banda, yemwe Secretary General wa chipani cha MCP, komanso yemwe ndi President wa Local Government and Civic Education. Ndeuti Chimwendo Banda amayang'anira mafumu. Mafumu onse m'Malawi muno amakhala under Chimwendo Banda. And ineyo nthawi zambiri ndakhala ndikunena kuti NCP chipani cha NCP kuti chitoke mboma. Amene wachosa mboma alachose mboma ndi Chimwendo Banda. And I'm happy Pastor Shumba kumene aliko wanenaso chimozimozi. Ineyo ndinatumizaso pa Facebook page panga kuti Chimwendo Banda ndi amene onga chipani. Mukati mkumbukire kumbuyo pa masiku apakatiwa. Timakamba kwambiri za kukuzana ndi mafumu kuno kunzimba. Timakanga tinandi nkhani ya kumuzi kwathu kunoko kunzimba. Koma nkhani yo panopa tinakhala pansi inatha. Palibe vuto, ine ndibe vuto ndi mafumu akunzimba. I don't have any problem with chiefs of Mzimba. Koma Chimwendo Banda tayamba na pa Facebook. Ndinampanga tag kuti yeye janemena kula kisa chipani cha MCP. He was not happy. Anaenda njira zina zake za chimizimizi. Ndifuna utandi ineyo. Komanso ulendo wake ubwera kumpoto. Kunyumba kwanga kunabwera Nyamata umozi mwayo namtibula. And I'm happy one of the guy has confessed kuti anatumidwa nditu ndachipani kubwera kunyumba kwanga. Kwa pene mbuyo kuntame timakangana ndi mafumu mwina. Pale nkhani nake metina sempana magezo ndi mafumu akunzimba kunoko. Pepani kwambiri to say this. Ni maganza kuti nthawi umweyo mafumu kuku tukangati mafumu sikugwiza la bwino. Nthawi umweyo kunyumba kwanga kubwera Nyamata wozandipanga chipongwe. Anamba pa big mat mshop kupaka kubwera kunyumba usiku nathana nazo zinadusa. Chimwendo Banda ali kumpoto kuno. I've been monitoring what is doing. Chimwendo Banda is not happy with me, Samuel Lwarwa. Chimwendo Banda kumene aliko IMCP muziwe. Kuti Chimwendo Banda is not comfortable with me kuno kumpoto. As a Secretary General wa chipani, as munthu amene akunamiza Chakwera nthawi say is not happy. Komanso Samuel Lwarwa is not very afraid of this young man. Chimwendo Banda si kapena ndi munthu oti ndikumopa kwenikweni kapena iyeyo mwina aina kumandipasa ulemu chabe. Because ufuru menali nawo tinamenya nawo limozi. Chakwera kapa mpando, we fought together. Only that is that Chimwendo Banda ndi wadyera. Amalowa pena pali pose. To be honest, Chakwera has got no problem with MCP members. But the problem with MCP is the Secretary General. I'm talking to Chimwendo Banda as Secretary General wa chipani cha MCP. Chomwe na neso napanga nacho campaign 2019-2020 mpaka Chakwera kukapa mpando. So when I'm speaking, suti kama ndudani Chimwendo Banda, koma khalidwe lake ngati msogolero wa chipani, Secretary General wa MCP, Chimwendo Banda has spoiled this country. Waunonga ziko as Minister of Local Government, misusing mafumu. Kuti munthu ndale uzikama kuvuta, sumapita ku mafumu. Mafumu ndi kholo la munthu wina aliyense. Suti kapena fumu, imakhala kholo la munthu wandale amene tamwika pa mpando. Ayi. Ufumu ulipo, koma andale aina kumapanga zinthu oti mafumu azikhutira. Akamu anthu awo azisangalala. Koma anthu amafumu ngati agwiritsidwa ntchito kuti mafumu kumagwiritsa ntchito kumalimbana ndi omwe akudana ndi chipani chomwe weyo uli ndi udindo wa Secretary General. That is wrong and we never tolerate. Timenya napo apapa, tipha napo. Because it's not good. Ndale ine ndikamapanga ndale, I know kwati kuli mafumu. I respect mafumu akwatu. Koma ngati munthu wa ndale akusayuza mafumu kusokoneza zinthu. Ayi. Kunoko kunzimba sizichitika zimene zozo. Palibe wandale yemwe atagwiritse ntchito munthu fumu ina yache kuti apeze mtendere kunoko kapena apeze vote. Never. Mafumu ndi athu tosefe tilanda mafumu. Koma mafumu tose tilanda boma. Boma lathu nda democracy. Aliyense is not above the law. Koma what we need is smart politics. Tipange ndale zothandizana. Kuti wina ndi zache atukuke. Even mafumu athu atukuke. Koma mkamagwiritsa ntchito mafumu molakwika. Ayayi mafumu kunzimba kuli munthu wanu Samuel Lwarwa akunditukwana kwambiri. Kodi amene munganthanze bwanji izozo nde zachimizi.
and I'll never tolerate that. I'll walk tall over you. So ine sinimaopa munthu kuti ya mukakamba chipongwe chilichonse imene mungapange ndimachiziwa naphunzira suti kapena mangopanga campaign for someone yemwe ndifuna zakhale msogwe pa September pano suti nakonzekera tu bwinobwino kukonzekera kwambiri. I know each and every place pakati kwamba the past 3 weeks I've been fighting for the truth for my people in Mzimba, for my family kumuzi kwathu kwa Tomulwala. I've been fighting. Koma ni madabu kuti ndewu imene yachoka kuti ndewu yake yachoka kwa anthu andale. Don't fool mafumu akunzimba kuti muzanamiza kuti hayi tikapanga chocho amene mukathanayi tikupeza ndalama. You don't know how rich we are in terms of zero. Taimva nkhani imeneyi kuti azathu a minister of local government anali kuchitipa alandiranso munthu wina akakweza mafumu kuchitipa koma apitanso kuiponga kukalandira munthu wa DPP kulowa chipani chawo. That means kukweza mafumu kuchitipa, it was not real. It was politics. So musunga kukweza mafumu nthawi yomwe kukalonga ukalandira munthu wandale. Ndio chimene napita kumpoto chake. So what I'm trying to say, the Secretary General of MCP, wherever he is, as chairperson, ife tukwa na chekwera chifukwa cha iyeyo. Tikama tukwa na chekwera takulepha is because of Chimwendo Banda, nothing else. Whether kayanga pange chotani Chimwendo Banda, as long as he's a Malawian, he understands democracy, he understands development. Ndio Chimwendo Banda ndio kama yankholawo ndikhale nzawo. Osati anipange ne ukhala enemy wawo. Hayi. Akapange ne ukhala enemy wawo sizikhala bwino. Mbiri yanga kunzimba kuno inamba kuyipa. Ngati nene ndikwamba ndi mafuma kunzimba. Pamene akupangisa munthu wandale. Yemwe ndi Secretary General wa chipani, komanso yemwenso ndi Minister of Local Government amangandira mafumu. That was quite unfair. That's why I stood tall. Kuti ndithana nacho chilichonse. Kwantaiona, this politics that MCP is doing is nothing. Ngati kwa MCP kuli anthu ena amwe samamzula Chimwendo Banda, those people are fools. Visiru vizereza vachabe chabe. How can you use mafumu to fight munthu wawo because of politics? Yet you're only going to be in government for 5 years. Even if you 10 years in Boma, muzakhala kunja kwa Boma. One day you'll be outside government. And one day someone is going to be inside government. Koma tikamapanga ndale oti ayiwala iyi kundale talepera naye. Chwa kundale ndena kuposa nitu. I'll fight you. And kwa MCP, let me tell you, comrades Malawians, in MCP musawope kulibe munthu amene angakuopsezeni. Anthu awawa kwa MCP ndi makape. I'm telling you today. These people have got no agenda. They've got no plans. Nothing in them that they can change this country. Even Chakwera winazo zisango, it will be problems. Palibe ku MCP kulibire tu muntu mungu otaya nthawi. Olo munga pemphere chotani, olo mtapanga chotani. MCP nene ali kwa MCP, I campaign for MCP. Ana onse amene amanditukwana pa social media. Ndi ananga. I used to feed them. I used to buy them units. Ndili kwa MCP. Ndima apasa za ndalama ena kumacha kupemba. Ena dakali ndalama zanga za ngongole. Ana amene amanditukwana ma social media. Ndani kamali Chakwera ndo kanika, I know the president does not know anything about these people amene akononga chipani cha MCP. And in Malawi panopa ine, why I'm campaigning independent of any party. Ndikupanga bwanji. Campaign anga naona kale kuti nankhani ya kuzipani, even ku DPP, even ku PP, even ku Afford, even ku UTM, kuli anthu ena omwe samamva. The agenda si kuoneka kuti kuchifanya anafuna na mulebo. All parties are saturated with fools. But some parties have got better fools. Omo mwina amamva. They must still more. They're fools. A fool is a fool. So kwa MCP, comrades Malawians, musavutike kala kuti Chimwendo Banda. How can the only man, Secretary General, yekali kunsanje, kulibe ena ama udindo ena kumpoto kunote angamapande zinthu zomalandira anthu mchipani. Ngati kukalonga amulandira Mwamande mwamulandirayo mwachoka kuchitipa mwavaleka mafumu bwino. Zidali za boma zimenezozo. Ndalama za boma zomwezo mupita parare. Mukaendera munthu wachipani. What is that? This is quite wasteful, quite deplorable. Now I'm saying this, my intelligence is telling that the Secretary General for MCP, mena mabwera kumpoto, anachita vo, ndikapita kumpoto, ndikathane mafumu munthandize Samuel Wara salibwe. Akusogeza ndale kampeni kumpoto. Ndipo ndisokonezade MCP kumpoto. So mafumu ndine palepa ndikubali. And no chief of Mzimba kungoti ndavase kuti fumu ina yaku Mzimba mwina yikupanga ndale ya namizo ndale to fight me. I'll stand tall. Ndimira pamwamba pamene popo tithana.
mafumu akumpoto nonse don't entertain politicians naya campaign iyi kayani chete tisankhe munthu wabwino yemwe akuza kuthandiza chothu amene adapinde kwambiri kumpoto kunoko boma likamenda bwino ndi mafumu athu chikwazidya ndalama zoti aziona kuti ndalama imene ndikudyayi ana akwathu aitulukira thukuta. We want a performing government, not a weak government yomwe ikumatenga mafumu kumatimenyanso ife. Awawa andale tisireni mafumu akumpoto, tisireni anthu andalewa konse ku Malawi kumene muliko mafumu, tisireni ifeyo tipange ndale nthawi iyi nja campaign want to change government. Musatitseke pakamwa, musatimange miyendo, musatimange manja, tenti tilimbane nkhani ya ndale. We are in a political government. Mu democracy tisimasuke koma tikamapanga campaign kumabwera wina ake wofoka mundale kumagwisa ntchito mafumu inuyo mafumu ndi mkhazisiro mulenge vizereza maka kumpoto kuno ayi pansokhala pano parafumu akuti iya even mafumu don't attend political rallies siyani ifeyo ananufe tikukuyimirani inuyo mafumu tipange ndale ndi ufumu zosiyana chimozimozi amachalichi siso nanunso musatitayire nthawi kumati uza kuti ayi mwapemphera andale tisiye achalichi mafumu then anonse amene sizikukhuzani tisire na ndale titakate nthawi iyi tifuna sine boma. This is campaign time. You can't reverse the time kuti tikhale tisekedwe pakamwa chikoti wandale agwisa ntchito mafumu wandale agwisa ntchito chalichi. This is not the time Malawians. Mukatengera chalichi mukatenga mafumu kuti azipanga advice anthu andale tichedwa nazo. That's why panapati mphawi. A good example is this. Achalichi anapemphera tinatenga wa chalichi Reverend Chakwera kubika pa mpando wa mpando wa president. Look what he's doing. Nothing. Achalichi kuti amunangize Chakwera kamalephera. Instead mukumpemphera Chakwera kuti azawinenso zisankho. What sense is that? Kodi meti mamsanga achalichi mtalipanga recommend ni mafumu kuti Chakwera akhale pa mpando. Mafuna Chakwera sipanga chani? What mafuna Chakwera sipanga chani? Achalichi mkamapemphera zisogola ndale wishing them well kuti akwende zisankho. Achalichi inu magazana alipati. Ndinani salani notani. These people amakhala pa udindo because of politics. Ifeyo ndemeti mavota anthu. Not their charity, not mafumu okha. We vote. So mafumu don't take us for granted. And mkamapanga chonchi mafumu ndi charity. Watu ansaza kupasa ni ulemu. Mkulowera ndale tisireni ifeyo. Mafumu nanso muli ndi ndale zanu. Achalichi nanso muli ndi ndale zanu. Leave us politicians of the day. Tisinthe boma ili. Amalawi zisangalala. And it's not everyone yemwe amapeleka ulemu kwa mafumu. It's not everyone yemwe amapeleka ulemu kwa anthu amachalichi. Anthu ena Malawi musapita ndi kuchalichi koma. Anthu ena Malawi musapita kwa fumu yako awayi. Fumu jasina alima ukhala passport kapela pa ID. Koma in little sense they live without mafumu ndi kuchalichi. People are living happily in Malawi without going to church. People are living happily in Malawi without going to the chiefs. So andale ngati wandale maona kuti akupita ku mafumu kapena ukakweza mafumu nthawi ya campaign. Mafumu samalani. Chenjerani pamene popo. Wandale ndale zamukali kamene yo. Alibe chochita. So munthu wandale nthawi amakhala creative. Amachita understand where to go and campaign and where to go not to campaign. You can't go to the church and campaign. Ku church temangopita kwango thandizako akatiitana. Bwana muzatipempherere kuno kumpempherani. But not wandale aziuza chalichi kapena mafumu kamenyeni Luwala kunzimba mafumu akunzimba ndino amphamvu kwambiri Luwala tanayo izozo ndesitigwizana. I'll never smile at that. I'm a Malawian. Ndikafika pele popo ndende I'm a Malawian and I'm supporting a politician. Tenti vesene bwino. Mafumu mukapanga disappoint ku. Mafumu onda amene atisokonezera ndali zati ku Malawi kunoko. Remember the time of Oton Chilo. Oton Chilo tu ngani nacho kuboma tu. Anakaulizani mafumu. See what happened. We have lost Oton Chilo. He's dead because of mafumu. So mafumu panopa nthawi aliyense wandale akamapanga ndale kukhuza ndi mafumu. That person timuone bwino. Mutamakiseni ndosokoneza because we're in a democracy. Ina chalichi. Aitanena anthu ngati mufuna mwina kuthandizeni chalichi akuthandizeni. But don't pray for them to win elections. Mukwanamiza. That inyo mutu wanu sikuenda bwino. Akuchalichi. You can't invite a politician kumwamuza kuti atikupemphera wish kuti muine zisankho. Achalichi ntchito anu ndikupemphera mtendere. Basi. Church does not get involved in local politics. Tikutukanani tikakutukana na chalichi pena tai mwatukana munthu wa Mulungu pamene Mulungu ndakupasani kale ntchito ya ubusa ifeso anatipasa kale ntchito yopanga ndale kapena uchemera anthu andale kapena kumavota
tiyeni aliyense akhale pamalo pake. Njiti yauchayi chisima ya mavoti. It's a calling from God. Your calling should not disturb ife anthu amene tikupanga ndale. Makamaka nthawi ya kampeni iyi. Ndaona mukususuka kwambiri. Ena pa upita ku page house ati ukampemphera kapanga. This is wrong. Ye president amene mkumpemphera ndo kanika anakanikapo kale. Why do you pray for him? Pray for the new coming generation of politicians. Pempherani kuti anthu abwino ana ang'ono ochangamuka mundale atenge ziko limone kusinda. Akulu wataona kale zochita zawo. Inde zabwino anapanga. Koma zambiri sangakwanise panopa with this modern life, modern civilization. Ziko panopa lachangamuka. Anthu okalamba panopa siti yafunaso mundale yayi. And this is a fact. So anthu opema ayi munthu aliyesa ndi mphamvu iyayi kumakhala constitution. Kukakauti kuziko lilonse liendele zene mafumu kapena akuchaisha kuendela. Bwezi constitution ya ziko kulibe. Si bwezi malamulo ziko kulibe. Bwezi kuenda malamulo machachi kapena mafumu. But we're in a democracy, mind you. So I'm saying this because of this Secretary General, YMCP. Yemen member is also a cabinet minister for local government. Amangena zama ufumu. This man, Uyuyu Chimwendo Banda, Uyuyu, whoever he is, tell him, we are not kids. Mpando alipo, abwanake utinapasa vote dife. Ndipo tunavote, ntaya yake ngatiti, yomwe. So whenever he wants to fight people in the north, kuzala kwa mafumu hatu kumpoto kunu, that's very wrong. Because mafumu otima aziwa. You will not forgive them security. Tikafuna panga chipoke kumafumu katate pange jankanza. You can't use our chiefs here in Mzimba or Karonga or Chitipa, using them to gain political gains. Never. IMCP moves and Secretary General huyo. Wherever he is, ineyo city mayankulana. Nikamwimbira phone kamozi nikamfuza fuso ama nipanga block. The man thinks he's untouchable. Kwa makwa ineyo ni mwana wangono. Mumuzi letu. Uyo Secretary General MCP mumuze. You should not be praying with people like Samuel Warai. Chipani chao cha MCP tikuchiona palibe so wanzeru kumene koko. Even ngakela kutena asabela zisanko, there is no way MCP ngabele zisanko ndi umbuli ku MCP. Tiagwira. Because kumekiko tiso ndi anthu athu omwe afuna mtendere ku Malawi, omwe afuna chilungamo. So a Secretary General wa MCP anali kumpoto, his target was to see Samuel Wara getting down. Mpaka nenda itanidwa ku polisi, kukandifusa mafusa ku polisi. Ndaitanidwa akula kulena bwera akuboma kwa kuzanipeza kunzimba kuno. Mpaka napita kulilongo kwa kumasenda akula kulena. Kundiuza kuti Mr. Wara stand strong. Sindwe munthu olakwa ya. Ena mati ya Wara manga iya isangani mange bachilungamo. A polisi amamanga koma anthu ena afe kumangidwa kwa ifeyo. It will affect a lot of people. Ena kuzavutika hapo. Mafuma kuzavutika. Koma so andale esa kuzavutika ena. Kapena sena kuchange. Akusekuna vuto lina yake. Iwa kuzamona ngati ndi mene mulungu wakozera. Kwa ine vuto eti mwina tikupanga ndife anthu achilungamo. Mulungu tefe amatiteteza enafe. Siti mangubwera poera kumayankhula anthu kumamvera maaudio athu kapena mavie na athu ayi. We pray to the real God. We know the truth and we fear nobody on top of the truth. Ife tikamana chilungamo ine tikamana chilungamo. Even kumuzi olo kungoti mwandiyamba zinzomwe mwandinamizira boza mavuta akakupezani mawa msazandiriri. Chimwendo Banda, I'm warning you. We are in campaign. Don't use chiefs in the northern region to fight Amina Kususa and Boma MCP. Never. But also Chimwendo Banda must know that Ineo I was MCP. As Banda was an MCP. Chipancha MCP anamba ndagogo anga oton chirwa. I cannot see anybody from any other tribe to torment me. What I need from MCP is respect where Oton Chirwa is coming from. Northern region, Nkatabe. Full stop. If I hakumpore sisi na jere. Kuyamba Chipani, sisi na jere. And MCP must know this. Mafumo mwewa wawa, they were misused. Ndaya Oton Chirwa. Akumweza mulando. Inkosi Mzukuzuku, I remember, was one of the people anali kumapanga kumauliza Oton Chirwa. Mwana wakwatu. Agogo anga. IMCP. Kamzubanda. Anapanga court. Local court. Kuta weruze Oton Chirwa. Muntu opuzela ngatamini uchi. And what you have to know, we northerners, we are so proud about our people. But we are so bitter when we see as Sogratu omwana pange zafunika kwambiri sakupasidwa ulemu lero ngati Oton Chirwa Levi Zililo Mumba. You can mention Dundu the Caesar brothers. Kanyama Chiume amavutika pamene mafera ufuru wa ziko la Malawi. Kanyama Chiume Chisiza amapanga Marares kundirande ku Blantyre from the north. Anali konda ziko la Malawi. Koma the way they died, the way they were treated by MCP under Kamuzu, tidakari nacho chilunga chimene chocho mwaifeo. Therefore, we are in a democracy. 20 says
We don't want MCP members or Secretary General or Minister wa local government or MCP to use our chiefs wrongly, the way Dr. Banda did pomoweruza Otto Chilo. Yemwe moyo wake wonse sana sangalali. Even Agogo Avera Chilo sana sangalali moyo wao. Fumbani mwana wa Otto Chilo. Ana banja lose Otto Chilo. His brother Otto Chilo ni makumana naye ku Lusaka. He's not happy. So MCP, don't use our chiefs in the north the way Kamuzu Banda did. We'll fight you and we'll defeat you. By 16 panop. Komaso, you not campaigning the north mkapita panda zimene ziza MCP. Respect, ndinavutika kare neyo, dili ku State House. Atani pasa, just imagine. MCP, the whole campaign that I did in 2019, 2020. Achakwera kundi pasa nchito ya ugadi na ku State House. To me, that was too demeaning. That was so achakwera. Ka chief of staff, ka ndani nonse kwa PC. Zona muntu wankuru ngati neyo, kukani pasa nchito. Of course, yes, mwina ya ugadi nchito is okay. Kuma appointment, the full president appointing me as a gardener at State House. I'm failing to honor that contract. If you could take but this government is very rigid. Could you pass nchito just to silence me? Ya garden. And out there, musama gwire nchito, musama bwele nchito, musingulandira sare. Inaendera ndire nchito, yopanda kugila tosa tukula tukuta. Amara wonse wafuna nchito. Ine basi kungo kaya pa kumana ndira garden boy. Pamene sili graso nchito, sili graso nchito kagwira nchito. Even maina maruwa sindiziwa. I don't even know what you could State House kumafika maruwa utani. Ozipangiza ugadi sili kuziziwa. So comrades Malawians, this is my story. Thank you very much, but I'm warning again. Chimwendo Banda, take care. We're watching you. Thank you and good morning.